Hakasin ka baar ka seng samlash nong Shiliang Unit kala penlong ye ka jingi lekai football da ka knockout football tournament ka baar sngi ka taha ka arpu pra bat arpu kendai trik uri saw araja arpu ar hakash nong mothau pada Southwest Kasil District halor ka phanga boong ong em yo drugs ka sinjuk seng samlash nong kala samru ya ki kusnam shekilai ngut ke nong ile kai ki bloan ra burom ya ka dong ka than badia ka yeng ka sem kentup ru ya uba kamonda shang pliang ubalong u president jong ka megalia filmmakers Hakiju ko por kum unong yelam jungka Hill Farmers Union ubalawan ra buram ya ka dong ka than jong ka Southwest Kasil District kumju ru ya ka jilla baro ka wei haga ni gisngi la yo ban pri perda ya ka jingi le kai da ba sound strong ka ji ubalong u kongsan harangat ka jingi don lang jong uba ka manda shangpliang uba walam bok nong sit chairman jong ka SSSS uba M Lindo secretary SSSS lembat ki wei ki riu rangba don ka jing slow kami gaji so bisni, gaji so bisni ya, miki aktor. Orang ada ulung sina film. Ada orang sina apa? Lapoi boleh dikam sundur dia. Cakap sebalik keleng-keleng ke kumduksa, kumbaga, ngadi mengapa sina tu film kemalam. Kelaiwan pe Jibril si cakap dia peni ki sundur dia aktor yang lagi jadi mengapa direktor lagi tak ini ia si kalau lingka jukro tengah membangun bagi ini kisah melaki bapau hak mereka yang mengkar ke nasional film nasional kemen sibun ya mereka pang ya kabak kum kisah mah juga mereka dong kata siang pidon ni kecintro Nakajingkan kijong usama mulire linggo. Agajing sisya yang ladai barsnap ha. Alis kam mapikum kisama. Kibalon hakis kenhon seng sama shrong beper. Kadika pang kaba kum ka seng sama kadon. Agajing sisya kaladai sisya kakam kaba minhaban ay burom. Bagay ban kapti nam da kani ka bakum ka seng sama ka don ban wanra ikisama shaka jing perkap kedai bakin kiar na kikam sniu na ko dia pi bangin kapti gerbang na kamta kani ka bakum ka seng sama ka don ka jingku ban rat dingkong ya kani ka kam sniu aga jing sisya la sniu lo ana lenjonga nomor kambun kapor hoy ngawan sisya nomor bakidon kap kedon meeting Rai hagai deh bagi tinggi ke basniu, jiwa snow tambah 48, nala kejon kamarmet. Hagai deh bagi tinggi, yang kedua jadi sama yang kita bakum kita jing lembau blocks. Orchid hodan dalele pimdei ya wartang ban madro. Pimdei ro ban benong yang mat, lading yang persang, yang tahu drop. Nomor kalong kan manusia. Kacing yang beriu, wamtang nama tak jongpi. Kalau kacing yang beriu nama tak kibayi hasam. Kalau kacing yang beriu nama tak kadongatan. Kalau kacing yang beriu nama kamu tak kisamla kadongatan yang berok kawai. Kamdei tang berkhusus sultanat ban ong ba ngasiwan nila kay tang baran siyo ikabat kabukay bakran em. Ka football mata la ka sports mata kalare ka way ni kikam na kilat ay kam ay jam ni kisamla. Kipor beradab, kepercayaan dia kipor hendak jadi misua kebamudan kita ke YouTube, kemudian ke social media, mata pilih ya kepercayaan berat tan siminit lebih pidon ke internet dan le, bagi page ke football, page APE, ke stars, dan ke klur, nong ile akai apa kepercayaan. Ya kebaca ayu per India, dan sen kita sedang kita elit, but kini klub kita per juga India, kita tiada ke players. Babuan ru nang ni nasional jung ana po mekhalia jung I kiba sakit kimdei ki kena sor kenau kiri ki kena nong kedok la ko ba komander sumpliang ba nimde ben ong bagi dei ki kena nong kedok nani nong ide ki ba dok nani ki re ba rai toil nani ki ba melkam hendre kenau tu ko kolong ba nin hap ni le apsa ay ke jinyaran nin hap le apsa ay ke jinjaito nin hap le apsa kini kecil deh hangka pinsakiu sakliar jong kanam ke
Babon ni sama na Giants na nila po, West Castles na nila po, kaleng-kaleng kiri ki sama na nukundong kibla syajib benili lakay, haki klub beberapa juga India. Malang menenru, ba opile, uwe benili lakay, longkot uba kerawa kitiki, paus nam ki bamensua, uday ukna nukundong, uday uligro, bayong, uba kidoli ki ibeng ba, Henry kinumla ban ibeng, kila ban ibeng ya kesini doa jumu. Henry kinumla ban ibeng ya kerukom ilakai keba tweet ke jumu haru ba lalong wei ni kinoy ilakai ubat tweet ba barondor jogo prote hakit ki juk ki bomswa.